Tu sude ruas do tamu namar minggu di Tikion suang songoni di hamu na mengikuti parmingguan di Jabunabe. Selamat beribadah. Tapuji ma tuhata marende mahita sian buku ende nomor 4 ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon, amin. Beta mahita manukap marsomba, marsinggang mahita tuadopani Jehovah sito pahita, ay ibanado debatata, jala hita bangso pinarmahana, jala biru-biru ni iring-iring ni tangana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu padomuhon jolma doh debata, hupuji hami goarmi, jala hudok hami mauleate tuho, alani saluhut na binahenmi, patu paon hanguluan nami. Saidongani mahami maritete asin niroham, hasahu pikiri hami toktong na tinaonmu dohot hamamatem,
asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporseaon nasitong, jala asa maroa haolongon hami, huhut mandok moleate tuho, asa olo hami mangihutun ho, rodi hamatean, ale Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naong tinobusmu maritete mudarmu nabadiai, olat nion rodi saleleng-lelengna. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 588 ayat 1 dot ayat 4. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik patuluhon dot lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang goso ture dalanna, ai ona huhumna dosogot akan namarsineang di goarna. Dia do lapatani, ondo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata tu di bana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroa, manang mangasi marhitete goarni debata, aidina tarsosak, doho ditangiang, doho dipuji-pujian do si dohonon goarni debata, ima sahatna, rak mangida gogo mahita tu debata, lau mangulaon na hombar tu patik nai, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patik mi, amin. Marende hita sian buku ende nomor 170 sada ayat sada dot ayat 2. Suka pimado
Tato potima dosata tu adopani debata martangi ang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na suatu dosan pardenggan basa doho jala ro di saleling-leling nado asini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa marado ponho. Jala jot-jot do sungguli hami rimasmi. Marhitesian pangalosion nami. Dihatam ale Tuhan Jehovah. Sai unang paingot-ingot pangalosion nami. Unang alang asini roham. Sai urupi mahami o ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesani dosata. Romahamu tuau asa mangulu tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosamuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 378 ayat sadadot ayat 3. Tabege mahatani debata turpuk ni ari mingguon nani enet sian Efesus bindu sada mamuka sian ayat 3 satu rodi ayat 10 tajahama marsikap soring pinuji ma debata amani tuhata Yesus Kristus naung pasu-pasu hontu hita ragam ni pasu-pasu partondion sian Banua Ginjang di bagasan Kristus. Ditodohian dohita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus. Asatu ibana mangihuton halomoan ni rohana. Di bagasan ibana dapot hita haluaon ni binahen ni mudarnai ima hasesan ni aka pangalosium mangihuton asini rohana natarobii. Ai di pabotohon ibana do tuhita tahini rohana nabunihian mangihuton halolomon na naung pinahot nai di bagasan dirina.
Ima sahatna martua doakan tumanggion hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marendeta sian buku ende nomor 706 ayat 1 dot ayat 3. Gudangi pasu-pasui di lehong Tuhani, terlebih asi-asibi marhite anak bini, jaloma puji Yesusi paluai buya bongot tu surgui maridah sanga ponbi dangdung masot basami sale taha tidakon maha porseotai songon nahina tidakon ni dongata saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na satu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuan silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tuban do turu na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamolok sogo kanaon mangumi halak na mangulu dot namate au porsea di tondi Parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do diasasane dosa do dihatain namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dianguluan nasora sudah. Amin. Tabege makur sian inahana.
Tabegema tikting na masa donanain pamasaon ni Huriata. Ribu 26 Guarni Mingguta Sadarion Minggu Seksa Gesima Namar lapatan ono puluari adorang so haheheon itu hatta Yesus. Topik ni Mingguta Sadarion ima di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Bagian paduahon sermon parhalado di hari Selasa 10 Februari 2026 sermon parhalado masuk pukul 10.00 WIB. Na patuluhon inganan ni kapartangiangan wek. Na perjulo di hari Rabu 10 Februari 2026 masuk jam 10.00 WIB. Na perjulo di wek 2 di bagas ni keluarga En Panjaitan inang CST Borusiahan di Gang Rangsom nomor 10 tolu RT 03 RW 01. Di Wekopat di bagas ni amang situa NTH Pardede nang Boru Sirait Jalan Cihanjuang nomor 46 RT 03 RW 03. Di Wekwalu di bagas ni amang situa HM Tambunan nang Boru Sipahutar di Jalan Kerkop nomor 14 RT 04 RW 05. Di Wek 10 di bagas ni keluarga situa Hahu Tagauli nang Boru Pardede di Perumahan Permana Indah Jalan Bang Bara nomor 77 RT 03 RW 10 tolu. Wek 12 di bagas ni keluarga situa OJ Situr Sinang Boru Sirait Komplek Bukit Permata F1 garis miring 36 RT 05 RW 22. Tuari Kamis 12 Februari 2026 tong masuk pukul 10.00 WIB. Di Weksada di bagas ni keluarga situa EJ Hutahayan inang Boru Siwarani Perumpuri Fajar Blok A2 nomor 2 RT 04 RW 0 Sia Cibober. Di Wektolu di bagas ni keluarga situa W Simajunta Kinang Boru Simatupang Jalan Keboncau nomor 4 Cimahi. Di bagas di Wek 5 di bagas Nyonya RD Aritonang Boru Siagian Jalan Kolonel Masturi nomor 100 Sada RT 0 Sada RW 02 Cimahi. Di Wek Onom di keluarga H Tambunan inang Boru Naibaho Komplek Marga Asih. Di Wek 7 di bagas ni Nyonya Sinaga inang Boru Sitompul di Pondok Cipta Mas 2 B10 Sia RT 03 RW 10 Sada. Di Wek Sia di bagas ni keluarga Nyonya Sida Buke inang Boru Silalahi Bumi Paku Sarakan 2 Blok A2 nomor 20 Sada RT 0 Sada RW 20 tolu. Wek 10 Sada di bagas ni keluarga situa JN Panjaitan inang Boru Nababan di Komplek Bukit Cimindi Raya Jalan Kembang 2 nomor 7. Na mangihut pilihan bulanan di bagasan Mingguta Sadarion Minggu alu Februari 2026 diganup parmingguon patu paut tado pasahat pilihan bulanan di bulan Februari 2026. Pasahat otamai di papungu pilihan paduahon hita tujulo. Tapasahat maamplop pilihan bulanan ini diinganan naung pinarade alani pasahat masian nasaha porseaonmu. Na mangihut mangapuli. Di hari Minggu Sadarion Minggu alu Februari 2026 dung sipul parmingguon arian. Patupaun ni Ruyata dua cara mangapuli itu keluarga Nyonya Ibe Simajuntak inang Boru Tapu Bulun Manang Opo Kimita maringanan di Jalan Kebun Kembang nomor 32A Cimahi di Wek 2 Pinangidoma tua karuas kategorial dohot parhalado asaretahi tabor hatu ulauni na mangihut kompen parhalado na goktiki di hari Senin sia Februari 2025 di Patupado Konven Parhalado Nagoktiki Distrik Seplalu Jabar Tingdie na maringanan di HKBP Purwakarta. Borhadosian Huriat Taima Padita Resort, Padita Fungsional, Bibal Pro Nur Cahayal Boru Sinaga Dohot Keluarga. Na parpudi periodisasi seksi. Di bulan Maret 2026 marujung ma kepengurusan niaka seksi nadong di Huriata. Sialani di Patupa ma pemilihan ketua
dohot pengurus seksi itu periode 2026 sahatu 2020 lalu nani uluhon ni ketua dewan. Songoni matik ting di tonga-tonga ni huriatta di bagasan minggutta sadarion horas madihita.
Marende hita sian buku ende nomor 460 ayat sada do tudutna hut tapasat peliata na parjolo. Pasung-pasung tongoson bu idodidok hatabit surutong di mabadia busur maban rohaki guguunmu sugup maturohaku unang sayulan manetek gohisan dok diriku buat maaka pangabat unang sungsung dalani muali ay kangoluman rikot do dirohaki guguunmu sunggup maturohaku unang sayulan manetek gohisan dok diriku. Bereng masay hupai ma nungara dirohaki guru di homangoluku doho tau tinobuspi guguunmu sugup maturohaku unang sayulan manetek gohisan dok diriku. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanginang hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hujaha madihita hata ni debata. Nagabeturpuk jamita dihita di minggu sadarion. Buku ni si Musa na parjolo biddu 12 ayat sada sahat rodi ayat 5. Takasma tapai hutihut songonomma didog disi. Dunginin na Jehovah ma madok si Abram. Bukas maho siatano hagodangammu. Dohot sian hatubuammu dohot siya bagas ni amam. Tutano si patuduhonokku tuho. Hubahe pehoga be bangso na bulon. Jala pasu-pasokku maho. Jala pabalgaokku goarmu. Asa gabe pasu-pasu ho. Jala pasu-pasokku akka nama masu-masu ho. Jala toruakku akka nama burai ho. Jala dapotan pasu-pasu marhiteho saluhut akka bangso ni tanoon. Jadi bukas ma si Abram. Songon nanido ni Jehovah tu ibana. Bukas ma dohot silot udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abram. Dina bukasi ibana
sian haran. Dungi di arah si Abram masih sarai jolmanai doho silut anak ni hahanai. Rodi sudena sinamot samot nasida doho jolma akan atinuhor nasida di haran. Jadi bukas manasida laho tu kanaan tu tano kanaan. Jadi duktol has nasida rodi tano kanaan. Ido sahadna. Amanginang hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nung sudah behita manadda si Abraham ate. Oh, maboto, okay. Nung sudah behita maboto si Abraham, isema. Oke, Bapak orang percaya. Ama ni manang opung ni akana porsea. Ahamuse, holanido na taboto na buhay do honot tataringo tu si Abraham. Bapak dari segala bangsa, hampir sama doi do naking. Bapak orang percaya, ahamuse na buhay do honot tataringo tu si Abraham. Mga ikobotot tanian, mulai siya na me doi hita diajari taringo tu si Abraham. Ama mo siya nabuhay tanok ko taringo tu si Abraham. Misal na, jolma na tarpasu-pasu. Daw kan? Sudah do hita. Alania kamang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Taida mazo, ahado mabay-boy tarpasu-pasu si Abraham. Dan bagaimana jalan ceritanya sehingga Abraham bisa menjadi orang yang diberkati. Orang yang namanya dikenal di seluruh dunia, yang memiliki segala sesuatu. Ahado nama baini. Na barjolo taida naking di ayat sada takasma didok disi. Dunginin na Jehovah mama dok si Abraham. Oddo kuncina asa taboto. Bukas maho siatano hagodangammu. Dohot sian hatubuammu. Dohot siap bagas ni amam tutano si patuduhonok kutuho. Pergilah, keluarlah dari kediamanmu, dari tanah kelahiranmu, dari sanak saudaramu, ke tanah yang akan kutunjukkan kepadamu. Anak taida di si, adong na menarik. Ternyata berkat itu datang setelah Abraham mau keluar. Ido awalna, dang perjolo didok debata, hupas-hupasu maho, aledung hupas-hupasu ho, keluar manok ko sianida, dangi perjolo kan, alay keluar maho siani, bukas ho, pergilah dari tanah kelahiranmu, sian tanong ni amam ninna, bukas so siat tano hagudangammu, sian hutani amam, iko jolo bukas do ibana, iko jolo ditinggal hodo, harus keluar dulu dia baru diberkati Tuhan, itu jalurnya. Itu prosesnya. Alania satar pasu-pasu hita kamang dohotinang. Taingot ma berkat itu muncul mengalir dalam hidup kita setelah kita keluar. Keluar dari mana? Keluar dari kehidupan yang lama. Ngoluna leleng do na ditinggal honi si Abraham dang soal holan inganan na didok na disi. Sian urkas dim, siat tano ni amana, borhak tukanaan. Dakkolani. Alay ngulu na lilingi ikut tinggal honon na ay dang martuhan dang manad dade bata dope anggo akahala na dong di huta urkas dim termasuk si Abraham sendiri dang itad dai dope de bata dak kya dope di bege taringo tu de bata duk pe makkatayod de bata tu ibana disi pe ditad dade bata. Jadi itu yang mau diminta Tuhan, keluar dari situ, tinggalkan hidupmu yang lama itu, tinggalkan dosa-dosamu. Maka kita juga kalau kita ingin diberkati Tuhan, keluar dan tinggalkan kehidupan yang lama. Keluar dan tinggalkan semua dosa-dosa kita. Jaladang nama dang namuraon diula si Abraham meninggal hon huta hatubuanna huta hagodanganna di umur piga manak king edokisi 75 tahun. Adong do hamu amang do tinang na marumur 75 tahun wae. Kudang mau lihat ma puji Tuhan. Au surai dok tinggal hom maci mahi.
Inna tuhamu nuaeng. Olo dope hamu? Bahasa nang olo. Mangau tabu ison ade. Bairu dah. Ngau tabu ison. Roma tok pude bataru pani. Inang opung nisianuin nah. Marang amang opung nisianu doli. Tinggal hom macimahi. Dang dinggan be ho tinggal di Cimahi. Anggola ni boy do beratar terima. Oke, atik nadong di san hutan na lebih bagak na lebih tabu. Alai di dok mamuse, alai berangkat maho tu huta dang binotom dak kubo to manak turi ho baenok ku inna musema. Bah. Itu dia don dang inna rohata. Apalagi muse di umur 75 tahun ma si Abraham di jauh di bata. Ini adalah sesuatu hal yang sangat berat baginya. Harus berangkat meninggalkan tanah kelahirannya, meninggalkan keluarganya. Amung na dohotinong na ikut tinggal honon na. Demikian juga sanak saudara. Sanak saudara di sini menggambarkan orang-orang yang paling dekat, yang susah sulit untuk dilepaskan. Edang murah marsirang sian akan hina holongan niba. Dang murah marsirang sian natoras niba. Dang murah marsirang sian haang giniba. Anggo mangarat tu boy dope kan? Kita akka pangarat to na siya bona pasugit mangarat to Cimahion. Dak pola persoalan dope boy dope mulak. Ganuk tau baru. Alayon ni komarsirang betul-betul do. Orang yang dekat dengan Abraham harus ditinggalkan. Gobaran ni ngulu ni na porsea do yak kamang do hotinang bahwa supaya berkat Tuhan mengalir dalam kehidupan kita, hal yang sangat sulit kita lepaskan pun dalam hidup kita, termasuk dosa-dosa yang sudah melekat dalam hati kita, itu juga harus kita tinggalkan. Aiboido sasahalak alani na unjuk-jukna mangulahod dosa ngamaul bedi palua dosai. Ngasohon haanggi na be. Ngasohon saudara be dohot dosai, dohot akkaulaun na suding gani. Sulit untuk dilepaskan. Tapi Tuhan berfirman pada saat ini, ketika kita mau diberkati Tuhan, ingin diberkati Tuhan, lepaskan dulu itu semua. Tinggalkan dulu semua kehidupan yang lama itu. Iko berangkat do, iko jolo mangalak kado si Abraham, baru pe asa dileod debata pasu-pasui. Maka kita juga harus melangkah dulu. Ta tinggal hokjo parjului, akka dosa nalilingi, ngulu nalilingi, di pasu-pasu Tuhan do ita pasti. Dan ini juga menunjukkan ketaatan yang luar biasa dari Abraham. Hauduhon tu debata doi, taat ibana. Nak peso di boto dope manang natudia. Ibana mangalakka bahenon ni Tuhani alai diulu ibana. Maka hal yang kedua adalah kita akan diberkati ketika kita taat kepada Tuhan. Uduk mahita tu saluhut persurun ni debata di bagasan nguluta. Namangihut hamu amang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus marhite turpukon tung takas do taida naking pabuwa pasu-pasu ni Tuhani. Berkat Tuhan itu kepada Abraham adalah semata-mata inisiatif Allah, bukan usaha Abraham. Maka berkat yang ada dalam hidup kita juga adalah inisiatif Allah, bukan hasil usaha kita. Allah lah yang berinisiatif. Tarida doi siat trupukon naking hubahe peho indakan debatado nama katai aku akan opat tali di sini sok aku akan menjadikan engkau bangsa yang besar. Aku akan memberkati engkau. Aku akan membuat namamu masyhur. Dan aku akan memberkati orang yang memberkati engkau. Aku akan. Lapatan naha. Semua berkat yang ada dalam hidup manusia adalah totalitas inisiatif Allah. Dangalani usaha tai. Dang namar lapatan atau unak pola luja behita mangalului pasu-pasu. Unak pola perkerejo behita ay rosa diri no pasu-pasu ni Tuhani. Dangi maksudna. Ale moloi dok dison berkat Tuhan adalah inisiatif Allah siad debatado haroroan ni supaya dalam hidup kita ada pengakuan. Ada pengakuan. Tohodo tutu sudena adong diawon siad debatadoi. Alania kamang dohotinang omma musena mangihut dia kui hamudo sudena adong dihamui
Siat debata doi. Harus begitu. Alani taro majo mau lihat ma Tuhan di sude pasu-pasu mih nenguluki. Dok kamu majo tok songoni. Mau lihat ma Tuhan di pasu-pasum sude nading uluki. Supaya jangan ada orang yang menganggap dia memiliki segala sesuatu adalah hasil usahanya. Itu bahaya nanuaeng. Adong di ibana diripudo alani ulaonna. Adong di ibana diripudo alani usahana alani hajagoanna. Hape siat debata dosa luhut naik. Kita harus mengaku semua apapun dari hal yang sekecil apapun sampai yang terbesar dalam hidup kita, semua itu adalah dari Allah. Kita harus akui itu setiap saat. Ikut takui do torusi. Dungi mulai dok inisiatif ni debata do sudah pasu-pasu ni debata. Kita mau diajak supaya hidup kita percayakan kepada Tuhan. Ibana do HP sumber ni pasu-pasu, dang gugukku, dang jolma, dang halak, dang dongakku. Atong molo ibana do sumber ni pasu-pasu, bahwa tu ibana ma hu hapor seawon ngulukon, hu parsigatukon ngulukon. Jangan ke dunia ini, jangan kepada orang-orang di dunia ini. Mangurupi doi, alai dang igabe mual ni pasu-pasu debatado. Asaido tong jauh-jauh ni trupukon. Dalam setiap kehidupan kita, mari kita gantungkan seluruh kehidupan kita kepada Tuhan. Dialah sumber berkat. Namangihu mamusia amang doh tinang na hinaulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Marhita turpukon, diajak mahita. Supaya berkat yang kita terima bukan hanya kita nikmati sendiri, tetapi marilah kita bagikan. Ido topik ni minggu tadi. Diberkati untuk menjadi berkat. Di pasu-pasu asagabe pasu-pasu. Terpasu-pasu doh kita sudah. Tapi jangan hanya untuk kita berkat itu. Jangan hanya diri kita sendiri yang menikmati, tetapi berkat itu harus mengalir, harus kita bagikan kepada orang lain. Molo holad dihita doi bahaya. Bahayana bagudang mak sadok daktar hatahon. Kita akan merasa puas, kita akan merasa basongoni manaking alani haguguot tamana mangulon dan lain sebagainya. Itulah bahayanya. Sarupa doi songon waduk manang bendungan tatad doi kan. Waduk atau bendungan, ketika satu bendungan menampung semua air, baik air hujan, ngaro air hujan ditampung ibana. Adong muse sungai na balga masuk, adong sungai na geleng masuk, adong muse pari-pari siat gijangan masuk tong. Alidang adong haruaran na aman terjadi. Bodoh tabayak ko na terjadi? Ahmah. Ale sebelum jebol na perjolo airnya akan hitam. Gabi birong, aidang margati aiki. Saruba de doho akuarium molotorusi aekna dakkay saring dakkay gati marbirong ma, dan kalau sudah hitam airnya akan beracun dan akan mematikan. Ima molo sodong aliran. Imana berjolo akan terjadi hitam, beracun dan mematikan. Dan adong boy dek ke mangulu di si. Dan hal yang kedua imana idok muna naking jebol ma, hancur ma, meledak ma, pocak putarin dari halak batak. Molo nga jebol be, molo nga pocak ahabe, dan adong bekat. Demikian juga hidup kita. Kalau kita hanya menerima holan nama jaloi, aledak tasagihot tu halak. Ni adang pola pocahi tadi. Tak pola budak rupani dagik tahun. Alai ma bahaya naking gabiolo ma terjadilah kesombongan rohani, kesombongan jasmani. Lamdau mahita siat Tuhani. Jalahita pe dang marlapatat tu jolma. Jala moloso marlapatat dohita tu jolma. Tidak ada gunanya kita hidup. Karena tujuan kita diciptakan Tuhan adalah untuk menjadi rekan Allah, menjadi rekan Tuhan, mengalirkan berkatnya. Ikut gabedongan ni Tuhan itu hita. Jala hatua udoi molopola dipakai di bata hita gabedonganna ula-ulana laho masagihon pasu-pasuna. Adong sada ahli na margoar John C. Maxwell. Dia mengatakan satu teori yang berkata,
ada 2 hari dalam hidup manusia. 2 hari inilah hari yang terbesar, hari yang paling istimewa dalam hidup manusia. Yang pertama adalah hari ketika kita dilahirkan. Itu hari pertama yang sangat istimewa, hari ketika kita dilahirkan. Baru hari kedua ahamah. Dang mati. Anggo mati dang rikoti. Dang mati dang rikoti yang gua mati itu. Mati matusi. Hari pertama adalah hari ketika kita dilahirkan, dan hari kedua yang paling berharga dalam hidup manusia adalah hari ketika kita menemukan alasan mengapa kita dilahirkan ke dunia ini. Itu marga. Hari ketika kita menemukan alasan mengapa kita diciptakan ke dunia ini. Usukum majohamu amang dohotinang. Anggo hari pertama yang ngajelas ade. Ngajelas kan? Hari lahir kita. Ngajelas be. Hari kedua hari ketika manusia menemukan alasan mengapa dia dilahirkan ke dunia ini. Ngajupang be di hita. Ngajupang be di hita ngata temukan be mengapa kita dilahirkan ke dunia ini. Iko jupang doi di bagasang nguluta. Unak sampai habis hari-hari ini nguluta dan jupangi. Alasan mengapa kita diciptakan ke dunia ini, alasan mengapa kita dilahirkan ke dunia ini, pasti ada tujuannya. Sama seperti Tuhan memanggil Abraham, yaitu supaya bayi nak king gabi berkat, menjadi berkat, menjadi alat Tuhan menyebarkan berkatnya. Masagi hop pasu-pasu nai. Menjadi alat Tuhan memberikan manfaat bagi orang lain. Memberikan faedah. Mangaleho sudah bui bahenota. Tuhalak na asing di tonga-tonga ni nguluta. Iro tusido hita di jo Tuhani. Alania kamang dohotinang na hinaulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Akanang terpasu-pasu dohita. Dus dohita songon oputa amata si Abraham. Alani tapak ke manguluton gabe pasu-pasu. Tu saluhut halak. Mari kita ingat tujuan kita diciptakan ke dunia ini adalah supaya ada perpanjangan tangan Tuhan memberkati manusia di sekitar kita. Tahu lama manangah hape nabui. Manangah hape nabui. Di tengah ni gereja tahu lama asa gabe pasu-pasu kita. Di tengah-tengah ni keluarga pe. Dang denggan holas sada amat tatar pasu-pasu. Adong dosongoni hola namat tai nahirana tar pasu-pasu. Iya inat tai marsikor hei ber kamu songoni. Amat tai mololau tu luar. Babajuna soina mate. Sipatuna. Margaya lengkap. Hape inat tai marcerita ma tuak kadungan na. So adong manangah hea ditinggal hon. Amat tai itu inat tai. Geleng na pe mangat comangan. Dalam keluarga juga harus menjadi saluran berkat. Dalam keluarga sekecili ikut gabe pasu-pasu do. Apalagi mamusia itu natorop, kita juga harus menjadi berkat. Amin martang yang mahita. Ali Jehovah Tuhan nami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian madiho. Di pasu-pasu hodong ulu nami Tuhan guk hahi pasok kami. Guk las ni roha. Mangulu di bagasa dame dohami sahat tutikyon. Dakurangan manangaha. Molo tungadok piak kahamaulon parsahiton dohot akka pergumulan. Saya di pergugui ho dohami Tuhan. Ima gudang ni pasu-pasum tuhami dahu jalohami. Alani Tuhan dipaingot ho dohami nuaeng. Songon ho na mamilit jalamat jau na posom si Abraham. Dung di pasu-pasu ho ibana ikog gabi pasu-pasu ibana tu saluhut halak. Songoni manang hami iko gabi pasu-pasu ay dipilit ho hami jala ditubuh ko hami tu portibion asa adong do dongammu asa adong ula-ulam laho papatar ho nasini roham laho masagihon pasu-pasum tu portibion alay jo do pe Tuhan pasu-pasum nang hujalo hami iding ulunami say husipak kami. Sai holan hupakke hami sendiri
dang husagi ho kami do peto kadongan nami. Atong Tuhan marhite hatam di bagas at tikyon lam margugu mahami. Lam tarida ma ulaw nami songon ulaw lam. Masagi ho nakapasupasumi tu akan nahumaliak kami. Molo akan nahurangan tarjo kami Tuhan mangurupi. Molo ngaka siurupan tarjo kami Tuhan mangalehon akan nabuy silhonon nami. Asalam marlas ni rohana sida jala tutuma kami gabi ulaw-ulam. Nang ditonga-tonga ni masyarakat pe, nang ditonga-tonga ni huria, ditonga-tonga ni keluarga, di parkarejuan, manang di dia pe kami tahe, bay mahami Tuhan, gabi ulaw-ulam, laho, papatarhon, gabi pasu-pasu, tu akan nahumaliak kami. Asiro hamdi baga sa tikyon, pargugoy kami ganuk marsada-sada. Songon ho Tuhan, na mangaleho pasu-pasum tu si Abraham marlubi-lubi. Songon nido ho mangaleho pasu-pasum tu kami. Asal maulo kami songon naposom si Abrahami. Bukas sian tano hatubuan na. Bukas siya tano hagudangan na. Manadikon aka si solhot dohot hanggina. Kami pe iko bukas matutu. Asa dapot nami pasu-pasui. Bukas siyang ngulu na lilingi. Bukas siyan akapangalaho na hurang dinggan. Bukas siyan akadosa na sayjut-jut huula kami di bagas ang ulo nami. Asi maroham pergugoy mahami. Asaboy hutinggal hok kami sa luhut nai. Asaboy hulu pahok kami. Bukas siyami siyani. Gabi tarpaso-paso ngulo nami. Atong asi maroham Tuhan. Jalo mahami nang sude parngulon nami. Di bagasan Kristus Jesus maulia te mariho. Amen. Mari de mahita Moses ya buku ede nomor 752. Huhut mata pasahat peliat tanah paduahon. Dohot peliat bulanan. Pasu-pasu kami Tuhan, sayu sehonda mebi, say ape hon tangan bi Tuhan, lehon tuau gogomi, di pertibion ban maaf Tuhan. Ni
batang ya koma peliata tu de bata martang yang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingga dohon na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehom mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gebewap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu para siya kami pelianon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan hami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauli ate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilehon di pamataku Hosadohon gogoki rodi salut martaku upasahat ituhu Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadi amago armu, say ro maharaja omu, say saud malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami salarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho nona puna haraja dotagumpun rodi asa lapor salele milelena amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim. Amen. Selamat hari Minggu madihita salhudna. 702 702 702 udah dilepas.